Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana wa bin niyati du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati beratib hadal kitab Asy-Syaikh Imam Syaraf bin Yahya An-Nawawi ala hadrati Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Jilani Ad-Dimyati wa Sayyidi Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahya Masyidah lan Abu Yahya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatul Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Nurul Muttaqin yang sedang beriktikaf di dalam masjid, pada kesempatan malam hari ini kajian kita dengan kitab Syarah Arba'in Nawawi melanjutkan bahasan yang telah lalu sampai pada bahasan hadis yang ke-18. Sebelum kita melanjutkan bahasan hadis yang ke-18, kepada tangkatan panjenengan jamaah yang wonten ketua takmir pengaosan Rabu menggunakan kitab Syarah Arba'in Nawawi 2 minggu sekali kantosan kalian Mas Ahmad Sifar Rahman. Sedangkan pengajian Ahad ketiga kajian fikih dengan menggunakan kitab Rahmatul Ummah. Ditinggali saking sisi manfaat, sisi kebutuhan, fikih lebih utama daripada hadis dalam bahasa ini bukan lebih utama, itu maksudnya dalam bahasan kitab yang kita gunakan, karena hadis pakai kajian hadis arba'in, sementara fikihnya menggunakan fikih yang sifatnya umum ya. Saking mriki sekecoe dos pundi nopo dilukir nopo dos pundi. Jadi yang 2 minggu sekali kajiannya kajian fikih, yang 1 bulan sekali kajian hadis, dipandang dari kebutuhan sakerso jamaah dalam begini kali nggih kados balik kados awal nggih kados awal singen kan Ahad ketiga memang hadis arba'in nggih pindah lajeng ingkang napa Gus Fauzi singen malah seminggu sekali fikih kan ngoten setiap Selasa. Nggih ngaten nggih. Insyaallah untuk pertemuan depan. Walaupun kali-kali ini kalau betul cuma kalau supe. Sing fikih ngantos nopo tasik supe. Cuma sambil persiapan lek terus jenengan maksa mboten saniki kudu fikih nggih kalau buka sing fikih. Ngaten sampun. Insyaallah jadi Rebo 2 minggu ke depan ngaose Rahmatul Ummah mantun niku hari Ahad ketiga apa niku Syarah hadis arba'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali kepada bahasan hadis yang ke-18 dari kitab Syarah Arba'in Nawawi, di mana dalam hadis ini Kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan ittaqillaha haitsuma kunta wa adli is-sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ada 3 bahasan dalam hadis ini. Yang pertama tentang wasiat takwa atau perintah takwa saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW kepada kita umatnya. Napa niku takwa? Yaitu imtitsalu amrillah, mematuhi perintah Allah, wajtinabu nawahihi, sekaligus menjauhi larangan-larangan Allah. Yang pada pertemuan yang lalu sudah kita jelaskan beberapa faedah dari orang-orang yang bertakwa. Yang terakhir bahasanya kemarin yaitu an-najatu minasyada'id wa husulir rizqil halal,
menyelamatkan diri dari segala macam kesulitan hidup, bahkan kesulitan nanti di hari kiamat, wa husulir rizki, dan memperoleh rizki yang halal, berdasarkan satu firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat At-Tolak ayat 2 dan 3, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Asbabun nuzul saking ayat niki diterangaken ada seorang sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW bernama Sayyidina Auf bin Malik al-Asja'i. Sayyidina Auf bin Malik al-Asja'i niki suatu hari wadul dumateng Kanjeng Nabi bahwasannya salah seorang putranya niki ditawan di penjara oleh orang-orang musyrik yang memusuhi Islam. Namanya Sayyidina Salim bin Auf bin Malik, asmane Sayyidina Salim niki ditawan. Lajeng Sayyidina Auf matur dumateng Kanjeng Nabi, terus pundi Kanjeng Nabi, musuh telah menawan anak saya niki ibuke pun khawatir niki. Maka faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah, bertakwalah kepada Allah, patuhi perintah Allah, jauhi larangan Allah, wasbir, dan bersabarlah. Sing sabar ae wis, tidak disuruh untuk mengambil dengan paksa anaknya yang ditawan, tapi tadi disuruh sabar. Wa amuruka wa iyyaha, dan aku perintahkan kepadamu wahai Auf bin Malik, wa iyyaha, dan istrimu, antas takziru min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Perbanyak olehmu bacaan hauqalah la haula wala quwata niku wau. Maka Sayyidina Auf bin Malik pulang ke rumahnya dan menyampaikan kepada Rasulullah kalau pesannya Rasulullah disuruh sabar dan memperbanyak zikir niku wau. Ajeng keduanya melakukan, maka atas kehendak Allah dengan riyadhah yang dilakukan oleh kedua orang tua Sayyidina Salim bin Auf tadi, mematuhi perintah Allah, patuh pada perintahnya Rasulullah untuk bersabar dan berzikir, tiada kekuatan kecuali tiada daya dan kekuatan kecuali karena Allah Subhanahu wa taala, la haula wala quwata illa billah. Maka musuh yang menawan anaknya niki sampai supe. Menawan Sayyidina Salim niki supe sehingga Sayyidina Salim ini bisa melepaskan diri. Bahkan ketika beliau pulang ke rumahnya, tiang-tiang musyrik yang menawan Sayyidina Salim ini kebetulan punya kambing. Lah kambing ini ngetutno Sayyidina Salim. Boten dibetok kali Sayyidina Salim, melarikan diri sak wedhus-wedhuse tumut Sayyidina Salim langsung. Maka diterangkan di kitab niki fanazalat al-ayah, lalu ayat ini turun. Lek kambing setunggal mboten masalah, Pak. Kambing setunggal nggih regane nggih larak. Lek bahasane napa? Sayyidina Auf bin Malik dan istri sudah yattaqillah, sudah bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menjanjikan baginya jalan keluar, wa yarzuqhu, dan Allah akan memberikan rezeki dari arah dari jalan yang tidak disangka-sangkanya. Wedhus tunggal nggih wonten regane. Niki sing tumut wedhuse wonten 4.000 wedhus. Sing ngetutno Sayyidina Salim niku 4.000. Lah niku lek cara ditotal pinter wedhus siji semane 1.000 nggih ketok moto ya. Niki bagaimana Allah betul-betul memenuhi janjinya dengan ayat niki. Lah saking mriki monggo kita sami-sami memegang teguh firman Allah, memegang teguh perintah Allah, perintah Rasul, termasuk bahasan surat At-Tolak niku wau. Pas sumpek-sumpek wonten napa pun niku mawon ditingali. Iya, pokok dasare kita mau bertakwa, pasti Allah akan memberikan jalan keluar. Nah, kalau kita mau niru saking asbabun nuzul niku wau, pun diperbanyak membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sampun. Lajeng terusannya hadis Kanjeng Nabi dawuh wa adbiil hasanata wa adbiis sayyi'ata
dan ikutilah olehmu as-sayyi'ata ing perbuatan buruk, al-hasanata ing perbuatan baik. Kalau engkau sudah melakukan perbuatan buruk, sudah melakukan maksiat, kata Rasulullah, susullah, ikutilah dengan melakukan perbuatan baik. Untuk apa perbuatan baik itu? Tamhuha. Fungsi perbuatan baik ini untuk menghapus perbuatan yang buruk. Dosane maksiat ini bisa dihapus dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kira diterangkan bahwasannya pengertian penghapusan perbuatan baik terhadap perbuatan buruk ini sebagai kinayah, sebagai satu ungkapan an adamil mu'akhadati biha, tidak adanya tuntutan dari Allah, wa in kanat sabitatan fis suhufi, walaupun catatan amalnya tertulis. Kita dituntut, lah sing nuntut Gusti Allah niku nggih berat. Makane ten surat Al-Baqarah terus pun didongone biasane gitu. Ten akhir surat Al-Baqarah, Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, jangan engkau tuntut, tu'akhid maknanya menuntut. Jangan engkau tuntut kami in nasina jika kami lupa, au akhtana atau ketika kami keliru. Mungkin melakukan perbuatan taat, perbuatan ibadah, ternyata perbuatan maksiat di dalamnya, atau memang betul-betul kemaksiatan dalam kemaksiatan, karena lupa, karena tidak tahu itu tadi. Jadi tidak ada tuntutan. Dan diterangkan dalam kitab-kitab kalau perbuatan buruk, maksiat ini tidak segera dicatat oleh malaikat pencatat amal, malaikat raqib atid boten segera nyatet. Diterangkan dalam kitab-kitab madho min fi'liha situ sa'atin falakiyatin, terlewat sampai batas waktu 6 jam dari perbuatan maksiat. Kita melampaui perbuatan maksiat, malaikat sing nyatet ini boten langsung nyatet, ngentosi 6 jam di sini. Bahasane malaikat pencatat amal mengatakan kepada malaikat yang mencatat amal baik, isbir, nyatet napa perbuatan buruk, isbir, sing sabar, la'allahu yastaghfiru au yatubu, bae terus mariki istighfar, mariki tobat, areke sadar ya. Maka ditunggu sampai waktu itu. Kalau tobat ya nggak jadi nulis, malaikat pencatat keburukan nggak jadi nulis, malaikat pencatat amal baik malah nulis tobat itu sendiri merupakan kebaikan. Tapi kalau kemudian sampai 6 jam dia nggak sadar-sadar, nggak mau istighfar, nggak mau tobat, maka malaikat mengatakan kepada kawannya yang mencatat amal buruk, uktub, tulisan saiki, arohanallahu minhu, kita sudah lepas tangan darinya, wis ini urusannya Gusti Allah, tulisan si ayat saiki. Ini betapa besar karunia Allah kepada kita semuanya selaku umat Islam, khusus selaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk mendapatkan ampunan itu. Oleh karena itu, ya monggo kita sami-sami usaha untuk mematuhi apa yang disabdakan oleh beliau dengan setiap melakukan keburukan, melakukan maksiat, kita bersegera taubat atau melakukan perbuatan baik, perbuatan taat. Diterangkan Quran surat Hud ayat 114. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa aqimis sholata tarafayin nahari, tegakkan olehmu sholat tarafayin nahari, di penghujung waktu siang, artinya sholat zuhur, artinya sholat subuh dan sholat zuhur, sholat asar. Wa aqimis sholata tarafayin nahari, ini 3 sholat. Sehingga nanti wonten endi dalile sholat 5 waktu di Quran, gak ono.
Kan keterangan subuh, zuhur anu mboten wonten. Nggih pancen mboten wonten, lafate mboten wonten. Tapi yang dipahami dari orang-orang Arab, torof itu pucuk. Maka di ayat ini torofayin nahari itu maksudnya 3 sholat niku wau. Ya, ini salah satu dasar sholat 5 waktu gini. Ya. Wa zulafat minal laili, kerjakan sholat di penghujung hari. Wa zulafat minal laili ay waktu-waktu dari malam hari, yaitu sholat maghrib dan sholat isya. Lalu Allah meneruskan firman-Nya, innal hasanati, sesungguhnya kebaikan-kebaikan yudhibnas sayyiati, bisa menghilangkan keburukan. Napa niku saking salat, napa niku saking wudu, saking siam dan lain-lain. Lah mriki wonten diceritaken wonten salah seorang sahabat matur dumateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ini alam tu ai ataitu bidzambin adzim." Gusti anu Kanjeng Nabi, dosa kula niki kuwata. Ya napa carane kula? Ya napa carane kula saged napa? Dilebur dosane. Kanjeng Nabi tanglet riyen. Dzambuka adzam amis samawat. Dosane sampeyan ambek langit gedhe ndi? Kuwi gedhe dosa kula. Dzambi adzam. Nemen kula niki dosane. Faqala, Rasulullah kembali menjawab, dzambuka adzam amil kursi. Sing gedhe dosane sampean apa kursi? Nah, kursi niku. Faqala dzambi adzam, kuwi dosa kula sing luwih gedhe. Faqala, Rasul kembali bertanya, dzambuka adzam amil aras. Lek ambek aras gedhe ndi dosamu? Lha dosa kula langkung ageng. Lalu kembali Kanjeng Nabi bertanya, dzambuka adzam amillah. Gedhe dosamu ambek ngapurane Gusti Allah, amillah ai afuhu. Ambek ngapurane Gusti Allah gedhe ndi, akeh ndi. Faqala bal afullahi a'dham. Oleh kali niku nggih gedhean ngapurane Gusti Allah. Ya wis. Lek ngono ya tobat tok. Terus ya napa carane kula bisa terlebur dosa yang sangat besar niku? Rasulullah menjawab, alaika bil jihadi fi sabilillah. Hendaknya engkau jihad di jalan Allah. Jihad pada waktu itu mungkin bisa diartikan berperang di jalan Allah. Kalau di zaman sekarang, jihad itu bisa diartikan dengan bersungguh-sungguh dalam menjalani ajaran agama Allah. Nah, ini dikaitkan jihad perang. Faqala, sahabat tadi menjawab, ya Rasulullah, ini lamin ajbanin nas ayat afuhum qalba. Ngapunten Kanjeng Nabi, kula niki termasuk yang sing lecek kula niki. Nggih. Kula mboten kendel kados liyane kan budal perang lecek kula niki. Nah, kita kan di zamannya Rasulullah ini ada banyak sahabat-sahabat yang kendel. Dari usia masih kecil kendel. Bersejarah perang Badar ada 2 pemuda namanya Sayyidina Mu'ad bin Amr bin Jamuh, yang satunya Sayyidina Muawid bin Umi Afro. Bukan saudara kandung, cuma konco akrab. Ini tiang Madinah. Sayyidina Mu'ad usianya 14, Sayyidina Muawid usianya 13. Sayyidina Mu'ad cuma 14, yang Arab wageng ngoten. Ketika perang Badar, matur kan Kanjeng Nabi, kalau tumut perang kan cuma sedikit, kalau waktu perang Badar cuma 313 orang yang ikut, musuhnya 1000 lebih. Niku sampun jangan bayangaken siji musuh telu berarti boten. Karena di antara 313 pasukan muslim niku yang punya senjata lengkap sekitar 70. Berarti sing sisanya kosongan, Pak. Budal perang kosongan. Lah terus senjata saking pundi? Saking musuh. Lek musuhnya kalah baru dipendet. Nanti boten siji musuh telu niki, siji musuh 10 barang. Wong 70 musuh 1000 kok. Ukurannya kan ngoten logika. Lah niki saya namuat tumut. Piro umur mune? 14 Kanjeng Nabi. Lho sik cilik 14. Urung balik. Tapi awake gede. Nggih. Kanjeng Nabi, ya wis awake koyo wong gede, melok. Bareng tumut saya Muawid kanca akrabe nggih. Maju kali rada jenjet ngoten. Karena posturnya lebih kecil. Kanca akrabe, kali jenjet. Iki lapo pisan iki.
Kula nggih tumut perang Kanjeng Nabi, muat oleh kok kula mboten. Kula nggih tumut, iki kanca akrab kula niki. Lho masa kanca akrab piro umurmu? 13 Kanjeng Nabi. Lho kaca setahun luwih cilik. Lho. Are ngono walaupun lebih kecil kula lek dolenan kali muat, lek tarung-tarungan mesti kula sing menang. Mosok sih coba sih akhir coba dites kali Kanjeng Nabi. Ayo coba. Paling betul menang. Kok lek bulat urusan bulat kula menangan kula masih muat luwih gede. Akhirnya ya wis arek loro melok. Sahabat Ansor. Sahabat Ansor tidak tahu dengan orang-orang Mekah. Begitu sampai di medan perang, Sayyidina Abdurrahman bin Auf sudah siap di depan sebagai sesepuh sahabat salah satunya. Jana Mu'ad rawuh dugi ten jajari. Baik ten Sayyidina Abdurrahman. Sing napa tiyang Mekah. Anu, Ade Abdurrahman. Pundi sing jenenge Abu Jahal. Lha apa kon golek Abu Jahal barang? Lho kula mboten semerap. Kula krungu cerita selama di Mekah tiyang niku sing paling musuhi Kanjeng Nabi temen. Kula mboten trimo diceritani kanca-kanca Muhajirin ngokong kali tiyang. Sing pundi tiyang? Kula mboten semerap. Yo niku sing pacaran kene iki pakaiane Kaya ngene. Ajeng kate lha apa kon? Aku Abu Jahal barang. Sakniki pilihane dinten niki pokok lek mboten kudu kula mboten trimo. Oh, ndelok. Iya Mas Gus, mantun disanjangi niki cara perang wonten dereng. Lho cara tinju niku dereng diteng. Niki wis melayu dhisik. Iku arek iku Abu Jahal sing kok langsung melayu. Barang melajeng saya namo awit lewat mriku. Ade, jenenge Abu Jahal sing pundi? Lho iki tak kok maneh mau narik tak. Lho niku muat niku. Lha kok ndi? Niku kate nyerbu sing wong iki kok. Lha niku muat ketok melayu pisan. Karena Abu Jahal ini termasuk pemimpin orang kafir, pengawalnya nggak ada Pak. Paling tidak 10 orang. Lah 2 orang anak muda ini melawan 10 orang dengan senjata lengkap. Oke. 10 orang mati di tangan 2 pemuda ini. Kena Abu Jahal yang setunggal, wong ini kau wede. Abu Jahal ini termasuk sosok napa nggih, cara postur tubuh ngoten mageng niki saingane Sayyidina Hamzah asline. Sayyidina Hamzah niku lek numpak jaran, nyun sewu. Sukune niku hampir nemplek lemah. Saking gedene tiyang. Numpak jaran iki kaya numpak sepeda mini ngoten mawon. Sayyidina Hamzah. Abu Jahal nggih sami. Dan Abu Jahal ini dikenal dengan leher beton. Napa leher beton? Magnesia jahiliyah niku Abu Jahal. Saking gedene gulune watos. Makane lek damel klambi Abu Jahal niki favorite sing kuntungan. Sing mboten wonten kerai. Sing kerai lebar ngeten. Nutukno gulu. Niku Abu Jahal. Akhirnya ndak bisa mengalahkan numpak jaran ya. Mboten saged dikalahkan, akhirnya kudanya yang dilukai oleh 2 orang ini. Terluka, kudae jatuh, Abu Jahal jelunguk nyosop, antar tiang sak moten gedene jelunguk. Mandek, diutik-utik, disenggol-senggol meneng. Napa semaput, napa ya napa mboten semerap. Mikir lari kali niku mati wisan. Ayo balik nang Kanjeng Nabi. Ini cerita lek musuh besarnya sudah mati. Begitu kasih balik, tiang-tiang semerap Abu Jahal jatuh tersungkur, pasukannya ndak terima, sing asali ngawal tiang sedoso pun mati. Niki dikerubung kali tiang kata Pak. Oh niki pemimpin nih, pemimpinnya jatuh di medan. Ini bukan daerah musuh loh nih. Besar. Akhirnya dengan sekuat tenaga menahan Sayyidina Muawid sedo di tempat. Sayyidina Mu'ad melajeng lari dengan tujuan untuk memberi informasi kalau musuhnya sudah kalah yang Abu Jahal niki. Cuma beliau korban tangannya satu kena sabet. Mboten namung disep napa? Kenging pedang terus suwek mboten, kowal kawil. Tangan kanan beliau kowal kawil. Kalau ayu kali tangannya kowal kawil. Sayyidina Mu'ad putranya Sayyidina Amr bin Jamuh nih. Mau ayu kowal kawil iki ganggu. Gak enak rasanya kowal kawil ditarik pisan kalian. Dipedhot pisan ditinggal. Ayu. Niku zaman sih kan
sahabat-sahabat masuk alit ngoten, kok kendel-kendel. Antum niku, ya lek singkat saking ceritanya Abu Jahal niki, akhirnya yang membunuh Sayyidina Mu'ad bin Jabal yang meriwayatkan hadis niki. Sing terus dibunuh kayaknya Abu Jahal, kok nek mateni aku kan sudu gak mati ya. Kok tombak kok napa meno gak mati wong aku gedhe dempal ngene watos. Didudui sampean, kok nek pengin carane mateni aku. Ketokon guluku. Lek guluku kan ketok, aku iso mati. Bareng kadet ketok kali ya Sayyidina Mu'ad, "Sik ndelok ladengmu ya apa?" Ladenge elek ngono gawe ngetok, gak landhep iku. Nek sanjang iku lho, di sabukku iku ono lading, guru tak gawe sik, Zambia. Dari besi Persia, Zambia niku pisau khasnya Yaman. Iku gawe. Mari dipotong, ya lah potong-potong gelun. Dibetot kan Kanjeng Nabi untuk membuktikan kalau Abu Jahal sudah mati. Cuma badhe nggawa sirahe Abu Jahal, Sayyidina Mu'ad niku mboten kiyat, Pak. Sayyidina Mu'ad niki umur-umurane nggih waktu niku sampun dewasa, remaja lah. Tapi posturnya kecil, enggak seperti Sayyidina Mu'ad bin Amr bin Jamuh tadi. Sayyidina Mu'ad bin Jabal orangnya posturnya kecil. Nah, terus ngangkat sirah ini mboten kiyat. Akhirnya dicekel kupinge diseret. Dibetot ngajenge Kanjeng Nabi. Nggih. Kanjeng Nabi waktu Abu Jahal diseret niku wau terus wujud. Kanjeng Nabi tertawa. Bahwa sahabat kan lan apa wujud. Ini kan biar Mu'ad bin Jabal tahu maca Quran terus dicewer ambek Abu Jahal. Iya Kanjeng Nabi eling lho. Pas maca surat Ar-Rahman terngajenge Ka'bah dicewer kali Abu Jahal sampai telinganya sobek. Ya wis, saiki wis mari dibalas kuping dibalas kuping. Nggih. Lihat tahu nyewer Mu'ad, saiki nek Mu'ad dicewer Abu Jahal. Tapi nggih niku kuping dibalas kata Rasulullah, al-udud bil udud. Kuping dibalas kuping. Wa rasul ziyada. Nah sirahe bonus ya Kanjeng Nabi. Lagi mantep. Lah niki sahabat sing niki kengken mlebur besok, budal perang. Jawabane kula niki tiyang sing lecek Kanjeng Nabi. Ngantos seandainya malam hari kula pengin pipis lek mboten diteraken keluarga kula mboten mantun kula medal nih. Saking lecek. Saking lecek. Lalu Kanjeng Nabi jawab untuk mlebur dosa. Ya lek ngono alaika bisiam. Ya sampean poso ae wis. Poso sama mlebur dosa. Faqala sahabat tadi menjawab, "Wallahi ya Rasulullah, demi Allah wahai Rasulullah, ma asba'u min khubzin qattu." Kulo lek mangan roti sing gedhe niku mboten warak belas kok. Kulo iki luwehan ya. Nek poso mboten kulo niki luwehan, mboten kiyat siap Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawab malih, "Alaika bisolati fi jawfil laili." Ya lek ngono salat wengi ae. Salat wengi iso mlebur dosa. Bengi ngelilir salat. Ya malih, faqala ya Rasulullah, wahai Rasulullah, laula anna ahli yuqiduni li sholati subhi ma kuntu laha. Kanjeng Nabi, kula lek subuh mboten digugah keluarga kula mboten tangi kok. Kok tangi bengi. Tangi subuh ne mboten digugah mboten tangi kok. Maka fatabas sama sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidu. Maka Rasulullah tersenyum dengan jawaban itu. Kemudian menjawab, alaika bi kalimataini khafifataini alal lisan thaqilataini fil mizan habibataini ilar rahman. Ya lek sampean pengin dilebur dosane gak iso nglakoni kumo kabeh, ya wis sampean cekel ae zikir iki. Sampean baca zikir dua kalimat yang ringan diucapkan di lisan, berat di timbangan dan dicintai oleh Allah, yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Akhirnya niku tambah wiridan ten pundi-pundi ditambah. Dan ini salah satu dasar yang digunakan juga yang tiang Tarim Hadramut mriko niku lek acara karnaval, acara lomba gerak jalan karnaval nopo. Niku lek melampah pilihane 3, Pak. Seumpami grup RT 1 terus kali nopo? Sidang nyekel gendera ngoten. Pas dikatakan, jalan. Iki lek melampah, mboten nyanyi nopo, mboten ngobrol, tapi ucapane niki nggih, Pak. Melampah sak grup niku subhanallah bihamdihi subhanallahil azim subhanallah bihamdihi. Oh, grup subhanallah niki. Grup subhanallah. Grup apa? Kita dulu kalau melihat oh ini grupe dua kalimat niki. Mangke wingi malih wonten oh RT 2. Tarik ngaten. Iki sing wiritan napa? Napa lek ngarani?
Sing sekawan niku. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah niku. Sing niku 2 kalimat, sing niki 4 kalimat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Udah. Artinya 3. Wah, diangkat ngeten. Allah Muhammad sallallahu. Oh, grup sholawat iki. Iku mesti ngoten muter telu niku tok. Jadi sepanjang jalan karnaval niku nggih isine wiritan tok. Ane kita kadang-kadang tempe kota Tarif macam hebat Tarif. Tarif ini diarani kota ilmu dan kota wali. Salah satunya karena mereka seneng wiritan, seneng zikir. Nanti kalau sampai akan panjenengan, kalau ningali bal-balan ini kalau wiritan. Ini boten sak dunya, boten wonten. Nggih. Boten penonton itu, sak pemaine. Terus wonten kode-kode wonten. Ya masing-masing klub sepak bola mereka punya kode. Atau seumpami kula sak klub kali lari 3 niki. Terus ngomong nang ayub yuk, pokoknya aku ngomong subhanallah kayak ono umpan lambung yuk. Aku lagi ngomong masya Allah kayak ono umpan terobosan aku. Ini wonten kode-kode niki ya, Mbak. Lah tetep lebet lapangan subhanallah. Oh, kalau boleh subhanallah umpan lambung. Lek klub iki umpan lambung subhanallah. Sing mriki subhanallah sing napa? Sing mriki klub niki berbeda. Ayo subhanallah maksudnya umpan lambung, sing Joko subhanallah masuk papaken. Kode ngoten. Anu apa? Wong loro Joko niku kode pokok ngomong subhanallah, arek loro kudu maju dipapaki iku balik. Ngoten model ngoten. Niku pemaine, Pak. Lah kula kan lu mboten penonton. Lah penontonnya kali nyekel tasbih. Allah. Ngoten lek. Rekul matur alhamdulillah. Wallahu akbar. Ngoten. Di jero lapangan wiritan, ten tribun wiritan pantes rek. Nggih. Iki mboten ten masjid lho, ini lapangan lho niki. Makanya nopo Habib Hasan Asyatiri, kakaknya Habib Salim Asyatiri. Ya. Allah yarham. Duanya sudah wafat. Kalau betul menangi, Habib Hasan ini betul menangi, menawi Habib Salim menangi. Habib Hasan ini julukannya Ainut Tarim. Ain itu mata, maksudnya itu pengawas. Yang lek wonten yang melanggar tentarim, walaupun Habib Hasan luar negeri, ini bisa ketemu ya. Sing wonten lari pondok Habib Salim. Niki melanggar, medal boten izin di Joko rokokan. Mari Indonesia jelas ini. Habib Hasan medal teng luar negeri. Telepon kan Habib Salim. Zaman waktu niku dereng wonten HP, telepon. Salim. Oh ya, Mas. Habib Hasan. Kon metuwo mego iri nganan di dhuwur kono ono bukit-bukit cedhak anu ngono. Di kono narek loro rokokan kon mulih. Iki ono apa carane ya? Kan masuk damel Google Map. Google Map, Pak. Ini kok ketinggal bangunannya tok, ketinggal gunungnya tok, gak ketinggal lari luru rokokan, boten ketinggal. Iki seru ya apa ceritane boten semerap. Terus yang semerap pengen Habib Hasan, waduh lek urusan kali Habib Hasan ampun. Sampai sekarang walaupun beliau sampun seto, ini beliau dijuluki Ainut Tarim, pengawasnya Tarim. Dan ini Habib Hasan sanjang ngeten. Di pasar Tarim iku wali ono le 200 sae. Pasar nggih. Hitungannya pasar. Apalagi di dalam masjid. Padahal Kanjeng Nabi sampun dawuh ahabbul biladi 'alallahi masajiduha. Tempat yang paling dicintai Allah di dunia ini adalah masjid. Wa abghadul biladi 'alallahi aswaquha. Tempat yang paling dibenci oleh Allah di dunia ini adalah pasar. Dan sing paling dibenci tapi waline sekali atus. Lah yo nopo sing paling disenengi wali ini? Lho teh arat-arat Pak. Termasuk ten lapangan niku barang wonten waline niku wiritan tok. Nah niki bahasane kalih Kanjeng Nabi kembali ten hadis niku wau bahwasannya ucapan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim ini juga bisa melebur dosa. Biasanipun ya nanti kalau sing panjenengan lek ten Pondok Gading setelah adzan subuh terus menunggu qomat niki biasane wiritan niki subhanallah bihamdi subhanallahil azim tapi wonten tambahane subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah lek terus ketinggal imame pun tunggi pun siap-siap wong iki menite pun
Oh, kurang setengah menit. Biasanya lek gandeng lagune dirubah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Dikalemaken. Niku lek lari-lari sing serasi teng kamar teng jeding. Mireng niku wis kate komat wisan. Yai wis di masjid berarti. Kondoe ngoten. Nah niku salah satunya karena mengawali hari bahasanya lek saking menapa keterangan niki mengawali hari dengan harapan untuk diampuni dosane. Kita mboten semerap mantun tilem ya mosok turu dosa. Nggih, dereng mesti lah terus turune mungkin tidak mengikuti adabnya Rasulullah atau mungkin menapa ngrasani sing pundi lah buka HP rasan-rasan ten WA. Nggih, ten jamiah hibah WA ya. Oh, teman nek keturun ngeten kurang sempat napa istighfar dari sempat nopo mantun niku. Ngelilir alhamdulillah sik ngelilir nggih langsung kita lebur dosane. Begitu juga dengan zikir-zikir yang lain termasuk zikir tahlil ucapan la ilaha illallah disebutkan dalam satu hadis man qala la ilaha illallah salasa marratin fi yaumihi kanat lahu kafaratan likulli dzambin asabahu fi dzalikal yaum. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah 3 kali, salah satu rahasia jenengan wiritan mantun salat biasanya lek tahlile mboten diwaos kata minimal diwaos ping 3. Niku fungsinya untuk melebur dosa. Lu tahlil gawe muatno iman, nggih muatno iman, nggih nglebur dosa nggih. Karena punya faedah yang banyak. Niki maka hari itu dilebur dosanya. Lah kalau malam hari mau istighfar malik nggih dilebur dosa. Kata hadis itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ma min rajulin yatatoharu fayuhsinu tuhra thumma ya'madu ila masjidin min hadhil masajid illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin hasanah wa yarfa'uhu biha darajah wa yakhuddu anhu biha khati'ah. Tidak ada seorang pun yang bersuci wudu kemudian sengaja mendatangi masjid kecuali Allah akan menghitung setiap langkahnya itu sebagai pahala, setiap langkahnya mengangkat 1 derajat dan setiap langkah menghapus satu dosa. Termasuk apa yang kita lakukan saat ini. Panjenengan mantun sholat maghrib terus ngentosi sholat isya, niat itikaf, niat ngaji, ini bisa melebur dosa. Kan saged bayangaken maghrib mantun wiritan sampai adzan isya mangke niki waktune lho pinten menit. Kanjeng Nabi dawuh teng satu hadis riwayat Imam Muslim, ala adulukum ala ma yamhullahu bihil khotoya wa yarfa'u bihid darajat ay al manazil fil jannah. Maukah kalian aku tunjukkan perkara yang bisa menghapus dosa-dosa dan mengangkat derajat nanti di surga? Rasulullah mengatakan isbahul wudu alal makarih, 3 perkara. Yang pertama melebihkan basuhan wudu, melebihkan basuhan wudu alal makarih terhadap perkara yang tidak disukai. Tidak disukai dalam hal ini adem. Adem. Kita melebihkan yen saya wudu kados tangan. Tangan niku sing wajib niku namung sikut asline. Mboten nginggile sikut. Sing wajib sikut. Tapi ada kaidah dalam ilmu fikih, mala yatimmu bihil wajib bahwa wajib. Segala sesuatu yang menyempurnakan perkara wajib dihukumi wajib, maka membasuhnya lebih. Aurat laki-laki dalam sholat batas bawahnya niku lutut dengkul, bukan bawahnya dengkul. Cuman ketika nutup aurat diharapkan pakai yang lebih dari dengkul. Khawatir lek dipresaken dengkul mangke lek ruku biasane celana niku ketarik. Lek ketarik iki malah buka aurat bisa membatalkan sholat. Ngoten. Nah niki isbalu untuk dilebihkan, mboten namung lebih titik sampai tengah-tengah. Kadang Sayyidina Abu Hurairah, mboten alirannya Sayyidina Abu Hurairah itu kalau melebihkan basuhan wudu sampai ketiak. Sampai ketiak, kaki itu sampai lutut. Niki Sayyidina Abu Hurairah. Yang kedua, wa qathratul khuta ilal masajid. Yang bisa melebur dosa itu adalah banyaknya langkah menuju
menuju masjid griyane cakmat lintang mriki celak aku pingin dosaku akeh pingin tak lebur muter sumpami tak gandang mriko coba ora jadi sampai macet nih tambah kata ya tambah kata jadi lebur niku tujuannya ngoten setiap langkah ini melebur dosa wan tidoru sholah pada sholat niki menunggu waktunya sholat setelah sholat jangan mantun sholat maghrib ngentosi isya temriki atau mungkin di rumah sekalipun sengojo pokok adat aku balik mana nang masjid ini disebut dengan intidorus sholah ba'da sholah ini selain bisa melebur dosa juga bisa mengangkat derajat seseorang nanti di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dengan amal-amalan lain yang bisa kita lakukan ya nopo niku nopo termasuk nopo ngamini kalau ini bahasane apa yang di masjid niku itu kalau suruh nyenengaken tiyang sanes membantu orang lain menyenangkan orang lain itu juga bisa mengangkat derajat seseorang dan punya fadilah yang sangat besar. Kali-kali menit. Lah sama nggih. Bulan mulut ya napa nggih selawat sing kata. Selawat macam-macam. Nggih nglebur dosa. Mosok selawat nglebur dosa, nggih nglebur dosa. Selain menumbuhkan rasa cinta, terus napa nyedakaken kita ten Kanjeng Nabi, memberi peluang kepada kita untuk mendapatkan basyarah kemarin itu kabar gembira menjelang kematian dan bisa napa Allah bisa menganugerahkan kepada kita untuk mendapatkan hidayah, mendapatkan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat sing kata wong musume kok. Bahkan lek tiyang mlebet maulid terus atine mboten wonten getaran. Niki nyun sewu. Bahasane para ulama imannya dipertanyakan. Lah wong sampean anake sampean lahir sampean ulang tahun nih. Ya. Ulang tahun nih. Kanjeng Nabi ulang tahun. Mboten wonten perasaan napa-napa, mboten wonten upaya napa-napa. Nggih. Ini imannya dipertanyakan. Nah dari sini kita masih mengawali bulan Maulid. Kita singgung tentang pertemuan lalu. Monggo kita sami-sami latihan minimal niku pun dikata-katakan maulide ngapunten dikata-katakan sholawati syukur saged mempelajari sirahnya Kanjeng Nabi dengan tujuan agar kita bisa meniru perilaku belajar sirah belajar akhlaknya Kanjeng Nabi tujuannya niru sekaligus nyuwun dumateng Gusti Allah agar Allah menganugerahkan kepada kita akhlak seperti akhlaknya Rasulullah, akhlaknya para sahabat, akhlaknya orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengatakan bahasan kita tentang terusan hadis yang ke-18 niki ada satu poin lagi nanti insyaallah akan kita teruskan di pertemuan yang akan datang di hari Ahad ketiga insyaallah. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya di para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu waksul dumateng Gusti Allah. Kita sedaya tetap dalam lindungan Allah, dalam bimbingan Allah, dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.